بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 24 tarík, 9 mac, 2023. Añí onorar bái Yunus Ishak, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Arkan Taimor mazé en uggwá meheman loiyaré házir óiyi, zibáre onora zon zone sino, zibáre foriso don honó zorurot no. Nur bái en hoilé toi Ruáingga koumor bútore beggúne sine de éçe bútore. Toi añárar meheman loiyaré aijja kessú añárar ehón soledde hálotor uore kessú hotábattára hoiyúm. Ar híyar baade añárar koumor bútore becá-becí maincé de asé ham gorér, ham gorér hoór, ar híyar baade boóut endilla tonzim ókkol asé, ziíne de asé moidanor mazé yó becá-becí meénnot ókkol gorér. Ar añárar koumor ham yián edún meénnot gorí baade yó añárar ham yián age kiyá nozar. Yiánor mutallek añárar Mistor Nur báiyottú kessú zanibólla sair, kiyólla foila cúrut íbar foriso noloidde beggúne sino hísabe. Toi ekkuare toufikor mazé aái zaigói. Toi añárar Nur bái one kessú añárar de asé, añárar ham yiánoré age kiyá zaito noder, age kiyá nozar. Kiyór zoriya de asé añárar ham age nozar de. Añárar koumor bútore becá-becí murubbi ókkol asé, becá-becí moidani ham gorédde manúic asé. Iínoré, iín gorí baujud yó de asé añárar ham iínoré age kiyá loi zai nofarir. Toi añáráre kessú de asé yiánor mutallek toi buzái diba buli acá gorir. Welcome. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sual ete beci mozbut, koumor hotár uore juab dite muckil beci. Baade no fari de eddur hoiyum, zettór fari. Hámaka hoiyum de eçe hámaka wá foribo héndilla no. Kiyá óiye en hoiyóre zodi hunikiyóre hoi de óile híyanor fisali tuwa koum te hoi faro. Te fari de eddur hoiyum, hunikiyóre ailor kulot no zaiyóre hálot házara zeddur óre. Sual, koume mehénnot gorí ham gorér, age kiyá nozar? Yián óilde ekkán dhoóñr hotá. Age kiyá nozar en hoódde óile fordon ezzoinna ezzoinna ham gorón, honódin age noza, yá ekkán hotá. Ji. Endilla cisor mazé ezzon age zafán lailé, íte thaniyóre arzonoré age zadde ítare fissá gorí de. Accá. Iín hodún koumor hásiyotor bútotti, fottí koumor mazé asé iín. Organize bainda zodi se 10 zon, 20 zon, 50 zon, 1000, 1 lak manúic zodi fóñti ham gorédde óile cis yián age za. Añárattú héndilla gorí óiyoré giyói de ottót no aiyé de hétolla. Ar mumikká goittó sailé gorí no fare, kúlahali miliyóre manúic ezzoinna ói zagói. Joma ó cúrut kúlahali mili ezzoinna ói zagói. Héanolla buliyóre mor kéyale ezzoinna ezzoinna de age nozar. Ar age zaibo de eçe hodún sistem aró beci doilla bodoilla ókkol asé. Íbar sual beci dhoóñr, e sualor juab añárar átot no. Baki ó fari de héndilla ari. Age zaibolla so, keéngoríyoré koume age zaibo. Mehénnot goríyoré dec azad goríyum né náki koum azad goríyum? Diyan hotá. Ekkán óilde dec azad gorón, ekkán óilde koum azad gorón. Kiyé zodi gom gorédde óileyo, ar kiyé gom yíanor uore baraiyóre hóraf goré tinnan. Aijja so gura koum thíyai miliyóre añára beci duk goríyoré, beci duk faiyóre bout bosór foijjonto bisar yíanoré oinor thalottí gura duniyai thíyai mehénnot goríyoré court foijjonto, International Justice Court foijjonto loi zai, UN foijjonto, ar fottí raza bacá ókkolor, minister ókkolor zuban foijjonto koume loi giyé de. Koume loi giyé de, mehénnot goríyoré. Ziyán añárattú 1936 ot hon accíl, 42 ot hon accíl. Ji. Eto bosór baade óiye cis yían. Mok haçahaçi en hoiyé musolman haitté, e sula toón accíl de cis no. Honnán, duniyai thíyaye zanonnán, duniyai thíyaye zaniyóre óde UN ot wagaira wagaira mazé añárar ham hor solonnán, añáralla hókolla solonnán no. Héndilla 1978 mazé rifuzi óiye, endilla gorí no, UN ot ekka ekka zainné, íin loi bata tata diyé, hé durot firi giyói hók sára. Kiyá? Zetará ham goróinna asé, hítara sair fotori. Hétalla. Ar online or zobana no, ziyót dóijje, ziyót moijje, yót ham furai giyói. E sula toón accíl endilla popular no. 1982 ot mazé haçi, Rohingyar citizenship haçi dedde ottót. Hé tular mazé íin hone hoódde duniyair ziíne buddí goróinna ókkole. Duniyaire hodúne sola de, ítarar hotá hodún maincé dóre de, endilla hodún manúic asé, hotá dóre de, ítarar hotá turamura lo de, íine hoódde hotá. 1982 or mazé zeéñtte Rohingya citizenship haçi félaiye, hé sular mazé Rohingya 40 lak, 50 lak beggún rifuzi ói zongói accíl. Duniyaye hoódde. Duniyaye hoódde. Kiyá? Hók, ítarar hók citizenship ekzonore ekzone kengóri haçi dibo. Haçi diyé de híyanor mazé bisar faibolla buli bekkún rifuzi óiyore ekkattá, 82 or mazé bekkún rifuzi óiyore de asé, duniyaire zanaiyore ham yían aijja bout age zaitogói. Edún tokolif noóito. Lekin hítara é sulato no. Accá. Hé sulato no. Tóile 94, 96 mazé rifuzi uggúa óiye, intu aiccé, intu 2000 dollar diyé mottor okulté, abar hoódde Bormát mazé Moge haçedde fiçedde hoiyé, okulté aiccé, okulté fiti no giyói. Hodún aiyér, hodún zargói, tiañ dile mottor zargói. Yíano, ó de asé, Bormár loi lobi goróiya zará asé, ítara iín tiañ dile mottor besa za de koum. Ekulté aiyér de ítara aáttok, zaadde ítara tiañ loi zaáttok. Zeéñtte ítarar hammam fóos ói zagói, dui lombor ói zagói. Accá. Yían yó cis yíanore héndilla hoi félaiye, motolobi gorí félaiye. No. 2012 mazé aiccé. 2012 mazé beci manúicore haitté, fitté, fara fura diyé, jomaat ola haitté, ene koum haitté, fara haitté, fuitté, fura diyé, yían no accíl, yían yó no cis yían. Kiyá? Manúic ókkole modot diyé to giyé, musolman hodúnore haçar bole, marar bole uzor óiye, akérotte Borma sorkare hoódde koume koume maramari diyé de. Mok musolman maramari diyé de tolla, yían añára decór bútore sabadan gorí felaiyum, tuáñra baáre thana sula no goijjó, añár decór mamela añí gorí felaiyum. Ó bái, tui gorí faros de óile osubida nai. Hé foijjonto aijjó manúic kemor mazé asé, lak, 2 lak, 3 lak. Aikká bot wagaira wagaira mazé aijjó manúic kemor mazé tái giyói. Híno hétton no, kiyá lak 2 lak maincór mamela, koume koume hoijja diyé, hoiyé decór bútore óiye de tolla no. Yían yó no. 2016 baade 2017 25 Agostot aiyóre 10-12 lak manúic Bangladec aigiyói, hijrot goríyore. Hijrot gorí aónor baade héçe ziín niki 10-12 lak manúic iín beci dhoóñr. 7,80,000 en hoór, bakigín ham goróinna en hoór, kula hale 10-12 lak, ehón de 15 lak furaibó goi. Ibá beci emon dhoóñr maincór, total dhoóñr beci. Ibá duniyaiye fura 1942 ollóte entezar goitté goitté Rohingya koum iínolla UN hoódde ibáye. Kiyá manúic iíne ítara zodi zetokkón foijjonto bisar no saá, oinno baáror maincé bisar tuwai di no fare. Abar ítara no saádde óile tui keéngorí bala zuri bisar dibi, bisar loi dibi. Toi tará ehón bisar saár. Bisar saár buli Moge Bormaye clearance operation goijjé, name goijjé de, manúic ókkol maredde, haçedde, yíanor sobut loiyóre fara fura di féladde, yíanor sobut loi Bangladec aiccé, hoódde añáráre endilla endilla. 96 gan óite, 2012 gan óite, 1978 gan óite, 1963 gan óite, 1942 gan óite, bekkún ekku barot uçí giyói hoóñtte 2017 mazé. 2017 bekkún ekku barot uçí giyói. Kiyá? Ekkán mamela ói, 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 zaite zaite duniyait entezar gorédde manúic iín uggúa dhoóñr gorí rifuzi óile ítarar mamela gán hál ói zaito goi, duniyaiye sibi dóri gorí dito, héin ekkán entezarot asé. No mogor. Ebar mazé ziín manúic rifuzi óiye, koum ókkol, tóile ítara dukó kuffar, dukó kuffar. Aijja háliya, de asé, hóborottú goto hailla raitor mazé hoiyé dé, hoódde, Bormar mazé koum ibá zendilla accíl, Bangladecor mazé handó ibá cúru goijjé, ocánti handó ibá, haçahaçi, maramari, en hoitó saádde. Mani, hodún duniyar mazé honó party nogoré, sáda sída manúic hodún táke. Part nogoré, hókkor uore hotá hoó diriya. Ze ki Nur bái, añár zana mozin. Te añárar koumor bútore kessú maincé de asé, koumore koume bodnam goríbolla, kessú de asé fail óiya noiya misá fail ókkol banaiyaró UN héçe de feçáiye, híyar baade de asé Gambiyar ministar héçe de feçáiye, de endilla kessú hóbor battiri faa zar. Te yián hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no. Ze koume koumore bodnam goríbolla, ziíne ham gorér, iínore de asé nise felaibólla, iínore tobá goríbolla koume. Toi fail banaiyé hoódde, héçe foóñsaiyé hoódde, endilla report faa zar. Toi yiánor mutallek hoddúr? Hocce siyan, goto hailla ziyan ekkán sáda sída manúic hodúne bonnai goijjé, koumore koume maramari der en hoór. Ibá uggúa tuaiyóre issue nelaiyé dé. Tóile eto bosór mula no de mamala yián. 25 August 2017 mazé ziyán mamala óiye, 10-12 lak manúic baáre aiccé, bisar diyé, éilla éilla mamala ókkol óiye, duniyaiye fail ókkol zoma goijjé, añárar bisar gorí dibálla. Gorí dibálla. Duniyaiye fail ókkol zoma goijjé, ek ek UN or tebilor uore 500 fissá, 700 fissá ola, añáralla buli uore kitab ókkol banai banai aijjé dé. IIMM hoóde duniyar best reporter ókkol ín. Te endilla aijjé dé cis híinore ulda goríbolla buli uore uggúa part. Accá. Cis híinore ulda goríbolla, tarár demakor mazé Allah taala dase, hoódde, hodún hóro háiya mal hoódene, hodún éilla hodún hotá hodún hoówa. Hóro háiya malor dóil. Hóro háiya malor dóil óiye dé. Toi añára to Ruáingar zat, añára kene íin goríyum? Toi iíne íin gorór hoódde íin, zarár hañsé fail ókkol loizar, uggúa parte, duwá sairgúa part, ek óiyore uggúa parte loizar dé cis íin. Accá, óde Ruáingar bútottu. Ruáingar bútottu. Goré de hóro háiya Bangale en hoódde no né. Gorér de íin Ruáingaye, ya Ruáingar boncór bútottu uçí gorér en hoódde. Uggúa fail Gambiyar ministaror eçé. Accá. Ruáingar hélaf. Ruáingar hélaf. Accá. Ruáinga iín hodún duk faiba de tókiyanot aiccé de. Aijja duk iín beggín forol, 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 forol uçí aiccé ya. Borma héte lari no faredde. Ekkán óite ari faitto, diyan óite ari faitto. Eke, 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 10-12 wan zetto dhoóñr dhoóñr hádsa iín beggín, yiánor zoriya, uún beggín tak óiyore aigiyói. Tak óiyore aigiyói. E fail iín UN or tebilor uore guzorer. Aijja endilla woktot mazé Ruáinga kissú maincé, kissú fail banai. E 25 August 2017 mazé 12 lak manúic refugee óiye dé. Iín beggún Ruáinga thaim dhoiyare se zoriya óiye dé. En hoóiyore endilla hodún, endilla ítara hoór, endilla hodún report lekí. Lekí. Endilla hodún hotábattára issue banaiyore, gobá sakkí banaiyore, hodún maincór post wagera loiyore, hodún maincór zubani loi, hodún maincór zubaniyo loiye eçé, ya, ar hodún maincór leká zukaiyó loiye, ar hodún tará document hottore nize banaiye, héndilla gorí, keéngorí, iín ARS or maincór zoriya, ítarar zoriya 12 lak manúic refugee ówa foijjé dé, en hoóiyore. UN or tebilor uore already right or Bormaye Moge añáráre onnai goríyore citizenship hári der, manúic dake dake mari féle, refugee gorí der din, tarka, tarka, tarka ói aiyér dé. Iín añárar koumor nuksan gorí aiyér dé, iín UN or tebilor uore habose dor forar. Habose dor forar. Hé tokkonor mazé ítara uggúa fail loi zai. Iín 12 lak manúic. ARSA re ducmoni goríbolla buliyore. Accá. Uitara de asé koumor right udda no saádde. Allah. Koumor right udda no saádde. Ducmoni hare goríbolla, uitare goríbolla. Te to añára kissú no dai, beggún Ruáingar fuain sain beggún. Ruáingar fuain sain. Ba zane do. Hom se hom hoijja dor, fazza dor, zeén gorór gorór. Duniyar tebilot zaiyóre uggúa right or zagat zaiyóre uggúa fail toiyar goríyore, gobá banaiyó, héçe proof loiyó, héçe nize baze kissú leikkó, engoríyore video sáñte PDF banai, fail banai, system banaiyóre tuáñra Gambiyar minister ore héçe foóñsai dor. Ar de asé UN or tebilot foóñsai dor. Ar UN or envoy ókkol dhoóñr dhoóñr ziíne ham goróinna asé, héçe foóñsai dór. Yián koumor ki right or? Right olla goródde. Duniyaiye entezar gorédde, edún uggúa keéngorí itará refugee óile, duniyaiye popular manúic bicí dekíle, ikká zam mariyóre, itarár ham mane ekká sói gorí gorí ditam, tará de laf goríbo, hámaká ham goríbo, accá laf no goríbo né. Laf goríbo. Te éilla gorí gorí ditam, gorí óibo, itarár right itará faibo. Hé, duniyai sai táikki de endilla. Ar tebilor uore añárar right or habos fottor ókkol dór forar, ekunottú ekunot zar, ekunottú ekunot zar. Aijja hén woktot uggúa file minister Gambiyar eçe, UN or tebilor uore, dhoóñr dhoóñr ham goróinna ókkolor uore, tuáñra ki Ruáingar, ar dase right olla ham goródde, naki dase Ruáingare dhufaibolla goródde? Ei cizzánor uore, zarár hañse tuáñra report ókkol di feçaiyé, ítarare tuáñrare gom nozore saiyé né? Tuáñra endilla keén manúic koum mori zargói, óre zañs bañi zargói, eçé keén zoloi feçor. Óre tuáñrar dec zaiyé, átottí dec zargói, tuáñrar citizenship ar guñça koum land ói zargói. Hodún duwa tinna endilla attuwa battuwa, añára daktor Karuddin sáb homan, sata nata laça gaiya, ikká hoi fari duwa, añí hoile mottor añí fiçot aibo de talla, sata nata laça gaça hoggúa maincé yakin no goron, ya zargán te besedde. Mane, guñça koum thiyar gán besi felodde, nuksan gori felodde. Kuffaror sáñt donor fóti fóti, iman zodi abbar foille abbaró zaibo, abbar kolma foille abbaró zaibo, abbar kolma foille abbaró zaibo. Kiyá tuñí barbar kuffaror sáñt diya táiba de talla. Kuffaror sáñt diyar maze imanor maze hono cók sára tuáñttú iman giyói de yián hadisor zoriya sobut. Aijja hodún edugún musolman maincóre, ítar ekkán right asé, héçe bútore tuñíyo. Nuáre tuáñre kissú tiya diyé, 10 lak, 2 lak, 1 miliyon, 2 miliyon, 10 miliyon, tuáñre 10 zonoré diyé, 20 zonoré diyé. Mane, edugún manúicor right ore tuáñra hókkor habos ore lor gorar, hítara tuáñrare hon nozore sar? Iín enkén bura manúic, en hoiyóre saádde, hodún sada sida hono part no goré de manúic hodúne hotá ekkán nelaiye hoidde, ji. Rohingya koume decót ziín gorér hín eçíyo gorér en hoiyé de, honnán hotá yián hoiyé diya. Maincé taijje de uán decót maramari diyé, eçé maramari diyé, héndilla buliyóre buijjé, no. Rohingya koume decót nizor right olla ham no goré. Keén hoódde decót ítara nizor right olla ham no goré. Mane, ezzon ezzon gáca gáci di di roiyé, UN or tebilor uore ai. Óre dhoóñr dhoóñr justice court ot zaiyóre yó right olla ham no goré, ezzon ezzon gáca gáci, gáca gáci der. Accá, iín beggún goijjé de, zeén niki Bormaye ziyán hoór, yiánore sabut goríbolla. Bas. Edún beggún goilló yián. Goilló di di, yiánore sob, yiánore kula hala anzam diya foredde, Rohingya koumottú right no fa forer. Ar right faile de ehón ziín hamot asé, ítarar ham furai giyói. Accá. Rohingya koumottú right no fa forer, Mog koum, Borma koumottú right fa forer. Ítarattú, ítara fai gilé goi, ítara koumor ham gorát tái faribó. Accá. Rohingya koumolla ehón koumor ham ziín gorér. Koumor ham buli hoi hodún gorér de no ne, honikiye delegation, delegation mane fottí, Bangladecót uggúa delegation giyé hoódde no ne, Rohingya hotár maze hoódde ibáre delegation, fottí din keson, Rohingya koumoré fottí din kesi kesi tight gorér en hoódde. Ibáre hoódde delegation. Rohingya koume deforestation gorér, toi daily keser, iín tuáñrare kesibo de, zetará tuáñrare right loito no der, ítara daily kesibo, deforestation goríbo. Ó, macállah, beci cúkuriya. Aijja beci afsus lage hotá fúna giyé añárar Nur báiyottú. Ziyán de asé, añára age no fúni, age héndilla ekkán kúabot foijjonto no babi de héndilla kintu hotábattára fúna giyé, beci cúkuriya. Ziyán niki Bormaye saádde ekkán jinis, Rohingya iín hóraf manúic, iín de asé fitina goré de manúic, iínore sabut goríbolla añára Rohingyar kessú maincé mili aró, toi eçé UN ot adde de asé, uçá Gambiyar minister eçé, toi file ókkol foóñsar, Rohingyare de asé tobá goríbolla hén hoódde yián, aziya fúni aró beci afsus lagedde hotá. Toi baki cé ítarare de asé Allah hedayot gorouk. Amin. Toi yar baade hás gorí, ehónor hálot, hás gorí Busidongor hálot, toi beci de asé hóraf fúna zar. Toi Mog bagi de asé, fara fara aiyaró de asé, gañt kurér, toi maincóttu de asé, tiañ foicá gunari lor, maincóttu de asé, sanda mager. Toi yíanor mutallek kessú hoddúr information asé, onora midiyar mazé ham goródde hísafe, toi yían kessú añáráre zanai do na. Welcome. Lai jazakallah khair, yían bicí de asé, ehón soledde woktór mazé cis yían bicí doro. Busidong elakar mazé beca beci Mog bagi gañt kurér, mat kurér, de asé zobinor hañsa hañsa, rasta hañsa hañsa kurér enkor. Toi ar ki hoódde military Mog bagir háñs fini kissú baátte kurér, kissú bútore gañt kurér enkor. Accá. Dui doilla hotá aiyér. Toi Mog bagir háñs findir military ye, military háñs findir Mog bagi. Accá. Kúla hále gorédde hoçé? Rohingyar farar mazé. Rohingyar fara. Rohingyar farar mazé. Zeéñtte Mog bagi uiththé buli hoóir, iín Mog bagi bani, iín military ti tassó tuille de. Tuille de. Zetobar Musolman path uggúa uçé, íbare toba goríbolla buliyóre, íbare nagarani nozorandas goríbolla buliyóre, sorkar path uggúa baáttu táke, íbar loi uitará binno de de tálla. Accá. Sorkar path aile maribó. Maribó. Toi sorkar path no, íba uggúa public path. Public path. Bagi path, íba uggúa public service, public path. Íbare de asé, public path íbare koumor muúntu raké de, koume kissú support gorók, ar ítara loi kissú miliyóre kissú gorí fare né souk. Accá. Ar ítara e zolot, ítara e zolot táa de óile, homaz kom hoi fare, kúdde óile hoi fare de, kiba baga aitte na orin aitte. Orin aitte. Kúdde óile hoi fare. Kiyá? Añára eçe orin cíyar zade eçe uggúa duwá cúoijja táke. Ítarar nam bicí, cíyar zade uwá, ítara kúcca aiyóre hoi fare de orin giyé hoi kiyá, bái kúc ne, taza kúc, aijja raimil de ne faní háito, héilla téilla hodé, inor nam óilo cúoijja. Toi íba uggúa cúoijja dilo de, military. In hé telota, e kúti kuwat asé, lekin kissú koumor de asé, caplusi ola ókkol, de asé, bicí buzóiya ókkole hoódde ki Mogore nohoiyó, Mogore hoilé atikká nuksan óibo. Caplusi ola ókkol asé, aijjó uddá ítara en hoór. Aró oinno oinno ki ókkole en hoór. Añí dekídde, zeddúr buzónor mazé, ze tobar uiththé, Rohingyar path, Alistan Joñi elaka óite, ze tobar uiththé, etobar uggúa de asé, Bormaye path tule, fore Rohingyar path hañzi gile goi, ubare húde ítara hañzai fele. Ítara hañzai fele. Hañzai fele. Toi yían uggúa héilla path tuille en hoóir. Er bazu military findók, military bazu e findók, manúic de uggúa. Manúic de uggúa. Búto huzuli, dunu báiye, hamo ek dhoilla óile, háno ek dhoilla óile, zobino ekkán óile, háre hone biccác gore, háre hone ót far. Bahár surot, ehón e military farar baáttu asé de óile, e bútore keéngorí gañt gorí farer? Uggúa hotá nái? Ar gañt kurér de ítara er bazu fini gañt kurér en hoór. Uggúa hísab nái, tará beggín uggúa. Accá. Military loi, e loi uggúa hotá maramari dedde, maramari dile Rohingya more de, Mog bagi no more, military o no more. Óito, ítarare kéla didi, kéla didi ere, age, accá, batamma ókkol en hoil, mani ki terrorist group ókkol en hoil, hóraf group, ehón zaiyóre tarare lana khai appu en hoór Mog bagir, Mog lana khai, Tairensa lana khai appu en hoór. Kobul gorí loiye, Rohingyare no gore no, kéla didi, kéla didi, bonduk didi, tarare héddur uore luki. Toóu koume añárar gine onno far. Ene? Toóu añárar koume onno far. Apke ehón zaiyóre, Rohingya hoggúa asé de inore decóttu duñraibólla buliyóre. Decóttu duñraibólla buliyóre, Moge military dress finder, military Mogor dress finder. Ítara hángama dekíle, ek dhoilla fucákor uggúa hángama dekíle manúic asé de hínor filai lori zagói. Filai lori zagói. Ki boitta yiántu dáiyore fuzi ainile sef gorí honíkka zaiyum boi yián sine de bana. Gaththi bañdó. Beci dhorot asé. Beci dhoror mazé gaththi bañdó yián sine de. Ó Rohingya koumolla ham goródde manúic ókkol añí hoitó saidde. Tuáñra ham gorór buli hoiyóre. Etóba path uçíla. Há? Doddofide solor koumor uore. Híyot zaiyóre mukabela goríbolla hone ki asó né? Íinoré basaibólla. Éçe yó hono musolman, beggún hono musolman de no, de Yuhudi ókkol asé, Nasara ókkol asé, e bonco ókkol asé, Rohingya koumor bútore, héçe yó beggún musolman no. Dui uggwar asé de ínolla fet fure deri. Toi, hono uggwá manúic, komiti, tuáñra gurúp zaiyóre, híinoré dhábba diyóre ekka usibólla hono endilla asó né? Nai. Táita bóli uçíta. Doddofi haré solodde, kula hale Mogoré rait diya foredde tuáñrattú. Rait diya foredde. Yíanor motolob ki? Kedainna di musolmanne duñrai don, Mogoré rait don. Héçe zudi tuáñra nozor nozor hono gurufe zaiyóre zudi, "E, añár koumoré keén hoódde óitto gile, hotá honnán nelaiba, 2017 mazé ziín goijjíl híin abbáre cúru goijjíba." Asé de, asé de manúic cín duñra di. Ehón Buzidongor mazé hondilla gorí zulum soler. Héçiyar manúic ín hondilla dhorot. Ziín añárar koumor murubbi ókkol asé, koumolla ham gorér hoór. Ítara honóggua maincé de asé, híinor mutallek hotábattára hoódde dahá no zar. Na ekkán statement, na honó murubbiye duiyór hotá, na honó murubbiye de asé híbar Facebook page or mazé kissú ekkán lekér. Ar tarár torfóttu lekér de ín hoór Western Union, Narinjera Tadong Thana hoódde yían, DBD News hoódde íba, aró endilla hoóggua news e de asé leká de hoó fóñti hoór, añárar gine óize. Nizam óibo. Óize. Óize. Kiyá? Ítararé uitará di feçáiye de. Accá. Cúijja di feçáiye de. Ínoré ki hoó de? Cúijja. Accá. Rohingya hotár mazé ínoré cúijja en hoó de. Cúijja di feçáiye de. Ítarar gira uitará ator mazé raái diye. Raái diye. Tui soós né, eçé de asé ki nam hoó, Mondur mazé fanar dak asé de yían tui toré diyum de yá. Isa masór dak, Mondur gañçor dak, Mondur goru gustor dak, ín toré diyum de. Ín tor maincé goríbo de, tui zaiyóre hammán gorgói. Busidongor gán toré diyum de, yían tui óre zaiyóre gor. Fottí zon, eçé ziíne cúijja ókkol, koumor ham gorér buli hoiyóre laisens loi táikke. Híine bekkín itarar átot zoma. Accá. Hétolla ítara eçé ham gorédde, hítara hoó de héndilla gorédde. Aijja hítara Narinjera hóbor guaiyé, DBB hóbor guaiyé, aró héndilla DBB news e, aró hoto dóilla news e de asé, añárar endilla hélaf ókkol lekédde. Wallahi honó uggúa illa de asé freedom fighter sára. Illa honó uggúa forodonor de asé giyar mazé. Ube Facebook page ot, illa oinno leké zuké de zagar mazé. Tarár hélaf lekí de nái. Tóile héçe tuáñra taráre support goródde. Ítarar hélaf zodi honókiye hoódde hoilé udda, ítare kuttá diyóre, e, dóri tak, ítarar hotá no hoós, hoilé tor uore musibot aiyér en hoiyóre, uitare fot dahái diyóre, ítare dóri dór, tela dór. Sabut tare zitai dibolla soódde. Toi de asé koumor right to vote diriya kula hale. Baki yián koume buzibó, añára to de zanai don asé de na. Almuhim, beca beci cúkuriya añárar mehman Mister Nur báiyor, aijja Arkan Time or mazé ekkán aiyóre mouka diyé de yiánor mazé. Toi íbattú de asé yián buzí faillám de asé añárar koumor ziyán zará ham gorér, moidani ham gorér, dec bidece ham gorér, toi iín kiyólla age no zadde, sisi yiánoré buzí faijjí. Ar híyar baade ziín ehón Busidongor mazé toi bicí zulum ókkol ór, toi iínoré de asé añárar ziín murubbi ókkol asé, ítara kiyólla de asé sual foida no gorér, kiyólla híinor hotábattára no hoór, yiánoré yó buzí faijjí. Toi incállah onora acá gorí beggúne buzí faijjó. Te duror mazé hótom gorír. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.